teman-teman, selamat datang di channel YouTube Siva. Dan ini adalah video pertama Siva. Hari ini Siva mau mengajak teman-teman di rumah untuk bermain bersama di Taman Venus kawasan Bukit Pelangi. Siva pergi bersama ayah dan ibu. Kita mampir ke kantin dulu ya. Siva mau beli makanan. Di sini banyak pilihan jajanan dan minuman. Siva jadi bingung nih mau beli yang mana. Ayo, teman-teman, ikuti Siva terus ya. Siva melewati jembatan. Wow, airnya berwarna hijau. Ikannya jadi tidak terlihat. Kita pindah ke sebelah sana yuk. Di sini ada banyak rumah burung, dan burung-burung biasanya berkumpul dan bermain di atas pohon ini. Tuh, lihat, banyak sekali kan burungnya. Seru sekali loh teman-teman bermain di sini, karena Siva bisa bermain langsung dengan puluhan burung. Sesama makhluk hidup, kita harus saling menyayangi ya. Jangan sakiti burungnya. Oh iya teman-teman, di tempat ini juga ada tempat bermain anak. Ada ruang baca, ada kolam ikan, ada lamin dayak, kantin, toilet, gazebo, dan tersedia tempat duduk yang cukup banyak. Abi, nggak usah dikejar gitu. Siva capek ngejar-ngejar burungnya. Siva istirahat dulu ya. Terima kasih buat teman-teman di rumah yang sudah ikut Siva bermain di sini.
Dadah!